صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Wolimalon an barka bla foli amrata kadi Nourdine TV la gwela bela dina ma kafete men sinan karadu la men kal bela dina fo bagele non ka gila kala ko anye jumasi robidi jumasi men bene utukaro telefono ma sanwa fla mo an kelena ana mo ba ana kutubu el hazo Cheikh Souleymane Sidibé ka kala ro ka fo la ro lon la konko ba mo ba banko jumate min kon salla bata jaswana mo balfe ko ngini ngesita kasisena ni aye jom bene tele tangini ngesidi o men bela sansa bata jankana o ka ka bela dina kon na dina bo bi slamade mo wari ka janya koro men bona wula sulu na ka wula jana ki kun la kankan bata konika kana tere bijuma sima kana kondo o ila Cheikh Souleymane Sidibé santa annani kuma kan kelen pele koni mo babulu ka fara baden koni ko anye slalanye de kun bela dina kondo kama so ko tonole koni ala slanya konna ni kala so fene kun gole koni wala na ko ko judi ko ila ka bela dina na kadam na kankan karte mo an rambla mawro ko se bate du mo annani ma ko se sigiri jamana kunta annani ma ka tere be kan jamana so sema koni ma ada baden brana ka bo abela dina kondo ko bijuma se kan koni ko anake alngena ro wati na besi ka radio konna me besi ka television ma fene ni rasuna ma baden men nani binyolo ka bo wula suna ka bo wula jana wala dan television ba ke be li famia soro ma mo ba to sara no kan ke men kono kala binyolo ka beta ka bumbu ala islanya ko molma ka tete do uma ada baden ni hami men nani ya al ni kami men nane man sa men kono ka lamna bata jam suma na juma temine ka ban kuma le ko sanji ko no ka du ko no besi ni ay ne ma sanji di ni ay karama sanji ko ndi ora dina ma sa kele ko kili binyolo mo ba temine na sela ko beta ko la ale kan ni ala te gundu ko no ko so adina ala kili binyolo hami ni kami kene na bela dina ko na ala ko ala ligi suma di molma ka ko la ban ko ma di molma ka be kun fa ke moni wala ko ni ne mar ginedi be si wati na karadu la me ka ban ka television ma fene ko ko na dem to big ma se kan ken ko ndo ni ala suna mal na sen ka fa me so bela dina ko ma Abu Touré yam sa ben suma wuli anna ja kan kala si alma amara santina sangare anala molu wali yambi kadam nan fali kamara mawro ko se Mohamed Konde ma katrete Ibrahima sore zo bela dina ko yambi tekni ka radio la murba kunate Musa kunate ma bangura wali kankan sigiri Abakar ba o ma giniye tele resila ka programmation ke wala kana Mohamed Serif Haidradi kadam tele ke o bela dina ko toro radio la an television na katrete internet ma wala kana sulutu di ka fara bin ko jamana la besi watin na sanu kan ke men fokan ambulone o bela dina ko ba se akonfa ma amba kana kelen kana fala mesro kala mo bala do kende ni sanu kan ke ulu koro alina kana fala so bela dina ko ma wa salam Allahu Akbar walillahi alhamdu.
ala mo ko awo na ta ala ma se la admire bi admire donc jeni buzo anda ban be kan kele ma ai la sa mo ba la lo ma lo ta ti wa ma la wa ara mo ba wo se lo ka de ma lo o mo ba nan la ko le sa na la ko ni la ka bo ya atu la ba sa lo Laji maliki muy bafrelu Allah nema alama jidida jamane majine sayafrele ni beko menni salatu ka kanka ala nema alama jada min kendel sin kanye duka kando dantalo nya alama jada saya panenko belon ni arkema londi kan sutura wudu ala mukera dunia belaya pantole laharalon to badan nanenko ka bonda di amma ala mukera tuloke kandido oke women keto woni ce alalo ka ce Allah kilalo
banka duwa woni cɛ balo dambelu kɛda ala fɛ jɔn min ye duwa woni kɛda jɔn julugutɔ jɔn lanfɔntiyalen tumbo ani baba Maludia na kuma fo wale seni ke maludia na kodo fanka ala kelenela ala dunya jamani magonya ma ala mote tumke ni fonyo de bolanda do ala de kolo donaro Moli nyalo alalo man samena kile nyate tiala Moli sombe alalla kile yalo man samena hina ye kesamsulu kono kwenka jalu nyate gwero Moli sombe alalla kile yalo Samena hina ye falatana no kono gwanka falo nyate gwedo Moni isombe alala kile nyako Man samena hina ye konyanu mayela tuyani tilena kake kobadi Moni isombe alala kile nyako Samena kilenya ye kokol majina tonyana kawake boneni Moni sombe alala kilenya do Samena hina ye jamfa julu tiela jamfa sirilalu limana ya nenko jamfa sirima Batekalu Lajina kalu maliyelu American, Moroccan, Dami yakumala adunyana, Nento marondo dani bilimaku. Dabona no dewo yakumala. Dani makunsi mansamenye. Jamani makonya fanka yema sawulela ba follo mi laji solo barasuma kelenya berse jensen jamana kono ko journaliste luka chenga kana bara dunia to no ila base hadafo malomi Laji solo ko benda menuma Dina jibon dinni musulmiyala Laji solo ko makena nuhena kodi Dina afon dinni musulma kalufana luche malo ko bidisi Masolo dunia Dunia kulo suduma Dunia badila nyaunya Madia menna telekele wuldi malolondo Kamasoro dunia Ibaja masoro nyaunya Jamakoma kemenu harijadi wuldi malolondo Sabula alabi so yesila Arabi jamfana yesila Turke nyoyo Sarankana folo Loti menu tolo ye karamo solo la suri tele Loti menu ye karamo solo mafala la suri tele Loti menu ye dunia kono halni lonte alni karamo solote nyen saraga abla
lutilu ye sina alanye ki janto ila debaya ludo isekola alabamen no ye ya Allah wahidu ya luti be ye bigangbendi laharalun kene babolomi luti men ka fin solo luti yalo men ma fin solo luti yalo aladina be manyi ka idin ni musolo mina nyama Allahu akbar o manika sanda ne faka metumbolo radiyallahu anhu akonyallondo ala nema ala majidida amin ya Allah akodena bondo nyabate luti fagala abadan dena bondo nyabate din solo musolo fagala abadan koni den do tiya nyaba ko den batulu keto woden nimisa kasila kado kabru kono Allahu akbar luti imasi musola nila musola chenya koso imasi iden son bolado ka den do dinaya do den na tiya ni den na nyaslanya ma den na ni adewo bi la kasilo mi la mo bayatu ma itima kunoko Allahu akbar ya wosaran kana niluti mendo nyina da lu kono la ko o beta tenebi ni ko je samanunu ka trombe soro dembaya la blaro ido nyondo soro ala man kisida Allahu anha ya luti wi jantu dembaya ludo dembaya la bla luti lu bolo o barake sababu di ka tieni lalu hankililla te tieni ma lulu kono wota masere folo lutilu misiri baadiyeyi dimbaya men karifanila wo kono ben yediyeyi ya ni suro sali diyaliye dimbaya men karifanila ele kana sino ki la datu ni mawulu siro kono alu yellu kono alu telu kono ya Allahu akbar nalmi janto dembaya lolo ki janto dem nafaliya bo tanya lolo ide menguline sanji fula sanji saba sandodu ikana faliya bo bla den sanji sabakana igana fariya bobla den sanji flakana ni musole igana fariya bobla den sanji tankana ni musole lukono fariya bo men le bune iba wonyini do mina butikili kono yahudiya ni nansara olu yelle bo fanyi membla la denyeri kana ala denyeri yano wole blata kana sankele ne sanfulwa abe wole blaten kana sanjitam abe le bo fani wole do ate na sungudu yane silamalu nadu ko alu keto wole nyondo kena alu densi amandi se chelasi do kasra te ala saliyado Allahu akbar ajina musini bolu farisi tele tani se akamenke kongola jogola tanka sababula musini bolu farisi tele tan anise aye kongola radiyallahu akamol la yiriden ne benenta konko ma ka damu ama yiriden ti nyanyile kongola gbere ya sababula yiriden domunen ko abladale kono wole do ko hakeya aki wele ka yiriti ko nyanyini ka wa yiriden ti sansati nya kono kise umadona lebi ba ante men sanje ko menno a sege mabolu fadido sege mabonne fadido koni limana ya men lane se kan wole bala se tunama wole ko so bidi masimati ya wono tele tani sen konko yiri den kele mem domuni
alele ki mini lahara lon kiti basi ka wafo ko ka nyumaru sara ka juma sara ka molla ko nyabo na wala yenne donino ko ne no sansanti la iriden kelen do mona ma sara mina sansanti la ko kana kende la jahannama do sababudi Allahu akbar. silama la itulo malole cheki no asinka ka iriden ni sunya nyini iriden wane yela mena sansan kono ala ka sansanti wo la hadjelo ako sansanti ku ye dunya dali no tieni de keni manna me wo ya fatrala sansanti ko mune tieni wo ne mi lokoro akon ni la yiride le dona konko ma marati le tan singe nye konko la nane wole ya fatrala ye ya fanne ma ila yiride kele wo to ko so ko se bo la harakiti lo sansanti ko ne la sansan meni ne ta le yiride iden kele ya no ma ko de kele ya no ma mani tuyani kui kanne la sansan yiride kele ka damo e ma sara ne na ni tuyale fene yi ko ne le kan na yiri ni tudu nsege kan tuya ani teleka ni kan na bolfen do mo ma sarana ne te ya faile ma dunya te ya faile ma lahara man samen kaile ne dan ba so da fe ko de kitite Allahu akbar. Allahu akbar. musi de bon farsi ko ni ako sansanti ya fanne mapi ne mani ndomo iriden na dianyema nya yelale la iriden katuma mi tele tan se nye kini ne mayima ko do kongo Allahu akbar. ko kongo le kana sababu di Radiyallahu. ala mi madia salite ben ni ko solo benente bato te dia ni kongo yelu kono adama temen be na ne sinabi fani be yalu kuna aye kelu kana o be ma dia na dumuni ke kana ne la me mbiri madian sinoni no ye hinanne la fenfe ni balo gbeda ma mabi ni ala sonna ni ala sonna ni ala sonna ni mfaka la imaniki jiro kolonya palola na me balobi aldi fo palola ni mfado ka la imaniki ji mafa ne kan fa ji mafa talibi lu balogoro aduna ko robi mo se mo ne ko to balogoro sorona imo balogoro Allahu akbar. Walillahi alhamd. Walillahi alhamd. mo se bulu farisi ako sansanti ko konko le kani ila yiriden dogo sababudi ya fanne ma anyo sembo la harakiti lo sansanti ko ni baranna yiri ni dogo ma sarana nte ya fayma ya la harante ya fayma fonan ka kitila Allahu akbar. mo senen bono farisi kodi akondon ka domo nyama ko juuyate jugola juuyate konko le kan lo ni tunya ye konko wole do man samen ki ile ke ne madibi ki bolo fenke moloji ma fa fendi kan ne ke konko don kodi ite ya fa man sa ko samen ki ile la fa ya konko ma ye ya fa ni den kele ni do Allahu akbar. sansanti kodi konya fiye nte ya fayma dunya nte ya fayma lahara fonan ka nyabo lahara keden kaw mo sini kun farisi ko akon nimbara kanya ila didi bolo ko dama ye nyo nyini ni fe yo kenyi lahara balemo adama den ye menkele itolo kan lado kaburu kono ito kela yi sengala fula kan nyami jini yela la dunya kono yiri den kelen kolo kuma anye wole mandi ijere kontembo ibara mulla sise sulu jeli dakadi ibara julo kise ke bododo ko wamo jella misi wore la ka dakadi
ijere kontembo ambo sanye donki salide no ino liya menu nyamakena ka misilu nyamake ka salu nyamake ele ka lon tede kuini yake ye misi sunya de la awala misi sunya ke ika sutura aluko wodi ka la salima frelo de nya fo wo so nya do pelen sadama luye alu ya la dunya ke ya luka sade ni sada ki to sila su wo ke to tesa yaro mo sini monu farisi ko sansatidi ni tana dunya la fo la hara no ila yidi den talambolo le da ka damu nya fe ye muruta ye mbolo wotala o dimi tonga o dumana la hara kitidi sansantiko konte ya fanna yidi den do ne do tibolote akomba ni o do mbele meima yidi yen kono le do nka la di kono bara mendo muruta yen kono fara yen no ke duguma o ye kenne la saya sababuni wole dumanne la lahara lo kitidi samsanti kodi nte ya fanna yidi den kede don do ti kono fara atoto ki ya makiti dema asla balu nyafo modi be jantu jelo ko nyakelalu alu yewa ko nyakema anyabola sida la sesiro anyapene anyabobaluma anyapene adokuru baluma adiyara menye alatire agadiya menye ikana alatire mansa mento ko ala ibado kuru ki juma famendo idunya do tenyoluma ili don kamoluma kalukini la juma lo ido juma yetinyali de kamolu nyanama sayati mina feu ite juma famendo go ni bolo ala wole kala to ale ni ko kanka dunya di lo kabila sayama ni jongo ki kalo yesaki bodunya lo yesaya fenna kariya nete sugere bello نور الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إكنا كنت نيكا كنت على كاني جو ما في كانتا من كراسو كان مولانا كانتا كوادي كو كيدسوكو نغلا يسولو كما كان باتا hanni alu silana alu kahami ye dunya koko kena neni kono ye fangeli ila ko ketalu no ala lo kono bena molto kono bena ya Allah wala ya tala kawadi menuma ulbala menuru hankili male wuludi wuludi tunyani buya boyo inshallah masansa diko nti kono fara ndo te ya fanna yiride no mo sini bunu farisi kodi akomba ni mo ke mutu ni di ya fa ako ko kelembe ni ko ke doni bala boy ko ni mo ke nenye lahara lo ambe titi mo sene bon farsi ko fo nye jona nyembe ni wori lo ako hamin ken ko do fili ko ti te ko ila ko men bolo ni kanta o basindi ya fayma ni do manta o basi lahara lo ile te strati te few ni le ne man na yiri den kele de ko make yiri den fenantere ko mo de a ko mo ko mundu makara mosolo ya ko mo ki fa sama ka ki balo de irisani fana ya fe ko ki da jamama wala ka fa ala no ka te ala no ako sansati i hami wo fonye ni hami wo lo ni nsekera de ni hami wo basi anye wo nya boya ko se mo la harakati no sansati ko nyeme fole yi kono do fili ko ni hami me yenna o taduna yo bon ka ba gandi ya fa na yiri de lo akoko ye monde akonde muso sunguru ye mbolo duma abara pale kuya nde muso sunguru me mbolo na abara pale kuya sentama bolotama nyatende ku mboboli wole bulukuru blane bona ye nyasitana yende mensa ni ko furubi abara pale kuya chelu sonentaro ni ko furi ko ki musodi ne be ya fanna yiride no ni do mi son de muso kelen wodo ko doni bongo ele te serati te nam ma yiride kitike Allahu akbar ako basite ne ma bo sama kalbi ndo wala se namo kolma nabu dunya la fudu kenya wo mandene ijabi mo sini budu farisi wala sarano nasi
saranu na sene akomoluma ka denmuso li hala ɲafɔ a falu ye ko a y'a fɛ ka wele furu kan dɔ tiɲɛni de kɛla den fa ma a bannen o fɔla yɔrɔ min den falu ko de y'a jɛbi dɔn kabini an n'olu danna mɔgɔ ma ɲigini sow ma don an n'olu la bon kɔnɔ fɔlɔ wɔrɔ n'i ye wele ta la fo n'i wara bon wɛrɛ kɔnɔ an na bon kɔnɔ tɛ an bi tɛ furu wɔdɔn an sigi t'a dɔn a badenu ala de kɛnde bɔra su ala de su bɔra kɛnde dɔ ala de ko ne kɛra koba ala le muso ma ɲigini a bɛ mɔgɔ la nɔɔnɛ bɔ muso ma ɲigini dɔ duɲali sigi ka mɛn ma kɔnɔ fili t'o rɔ n y'a fɔ bɛɛ fɛnɛ ye layi maliki n'a ma cɛ ɲa muso cɛ tu le kɛrɛ fefefefe musokɔrɔ la nɛɛma ala ma jigi la kɔnɛ maliki ala nɛɛma ala ma jigi la kɔnɛ seri musokɔrɔ la nɛɛma ala ma jigi la i kana muso bɛɛ ye de min bɛ nu kana bɔnɛ alu cɛ ko b'a tɛ bɔ la o bɛɛ rɔ min bɛ fɛnɛ cɛnju o bɛ fɛnɛ dɔ kolon tɛ o i ye duwawu le k'i yɛrɛ ye ala y'i bɛn fɛn ma min b'i kɔ la lɔ k'a sabati aleluya furukɛla lu fana la k'an tɔlu kan la duɲa tɔrɔ ka muso ye mutu naturel fiya ji ya nyama tulu mata ko boy o man si yawo naturel okay balaru ima ye yiri de menu fere yiro fara gbela bi malo menu fere yiro fara gbela bi engrais ni façon ni ye kala menu fe wolu son ko gbele mante yiri de menu tulu to bi engrais te men fe yiri façon ni make men fe malo menu ye fara gbela bi ni engrais ni façon ni make menu fe o fene ye fere la supermarché kono wole dagbele man bi katre engrais ni façon ni ye mena bolado ala madiye nu bani ala la tunya mema furu teke mol tolo ro fo mol di ko ala la tunya ma ima americain ni comme ino bonya ke la ni to americain na bi ne tan le kam sin na dan che yito ala lutia sido wo ya fo asile ko nta fe ka do lutia roko ko nya fe ka ke musole di ko wila do laboratoire la ki mayelema ki ke musodi ele fene ite ko la nyini do mena inde ye wongo na do americain ko ke corona na be no re ba mabe anna ka mbolo la bo be na be ne wono ka fo ala do ka te ala no musul naturel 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 Allah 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 naturel basante fifi basanta ala kala danya mi ate amanya bo fenfen ka tawe wala do manye e man de boriye naturel de ala fiya na naturel dama hami ala ma kono do fini do ala ma sans antico ni baramul ko kalu tenne de muso bulukudu wo fudula ni ibaramul ko kalu tenne de muso wo fudula man ne fenente ya fay man na yiri den kene ko mo se ni bolu farisi ala yesmen na do akamune fawolo akonye men foliye nimbaramol maso mbaramol labano to yetu to nawro ala la jagata men ke ko masolona ile kanyen ko ko mbaramol to la wulida nimbaramol mission e kayde muso manyegini men ma ko baran so afuru ko ma sa iride ngodi o platira kitilo ala ka bero be yelo ele injebe kalama molla nyolu senente molla nyolu te fere ga nambal doti molla farate wodi nyokuda te ko kanti men wala do na molla nyoro ka ka de kon tesu yadidi
wi tawma fani ke men kala bani israila na wara lo nyini ala doni dafa bali awara lo sirifla ta ko ka yere doni ni ko wa mo gore la lo la ne ye ka kala fla bo la adoni ka doni dafa o faga de lomi adone kaburu kono ani toroya ni kini ni mo nyuma ko ye kaburu kono o na sa ne yoro mi kamere su don kono na le no aten wali yakasina na badino nyafo adama de nakadiya menya latile nakadiya menya kala latile nabi la isa le wana musoborote ale kasida akoye mo le kasida ko ndinde sale nye wole kasida ndinde sale nye wole kasida wala kasi wo sababuna ninde matlabo nyaaje nyakoro ko nye wole kasida musoboro ko nabi la isa ko ndinde na toro wole kayambi Nabila Isa ko ninki de na bunu ni ka ye ko ni makku ko de makku kaburu wala mesini ayi sala ka ne ka bosolo Nabila Isa alayhi salatu wassalam ko balu ke Isa kabanan ko lu ke Isa ala ka kabanan ko siyama ka fatiye mena Nabila Isa ka fo ala yi koro ka che abache koro ala jama de temen warana ala ko ke Nabila Isa ye ni nurudin ko ro ala mega no ko ke ro ni le wala teda si wodo kidika mana cheso moni na sedo to retuila ini woni ke woni ni sedo na ne la mere oro che wole to ne woro Nabila Isa ka fanike kaburu basi awulida kaburu kono awulini ki si kaburu dabben kenka Nabila Isa ko musokoroma inde men woli yakasila ka lelendi musokoro ko ne dentendi fanike musokoro meni inali saya fere men kuno ko ne nale musokoro munye ki fili dema foni kan de yere man ka ko munye ki fili dema musokoro ko nden ka saya ke tuma mi akere sifi ne lo tuma ko folo marande sine ni sibe bara gbe ko wala bara filama Nabila Isa ko saya fere ma ko munye ki sibe ako kabini ne bora biyaro kala kaburu ni kono ne no mon la lo kala flamentala alunya na ma ko ka fon doni na kan doni dafa kabini ne ji na kaburu kono ko lo kala fla ko wo toro ya ne o jangata ano do bere ko wole ne ka kaburu kono ya ntone wole do bere ni o toro ya ne o jangata tema ino kaburu ko simen kala nyina ko kiyama lo men fane fane ko barase wole hami non si to bela ko ka wole ko so ko si bara gamba bara filima sani jula i jere kalama sani julalu nakadiya me ya la tele nakadiya me kana la tele jaga yesulani sani ke nyondo ibase lomi ala be sani ni sulabo nyondo kaburu kono ka beleke bawo duyi kana ya nanto lo sete mami ko me kay ki jira lo sani julalu ni sani julalu men ka la tele ibara ki jira ni men ka nyake sayidi villa siama lo biaro e bi ko la le villa dalombe e wa mol hakela si alu tulu wulen jura lu dibida kono alu menu yeseke la tulu wulen no abota fore la nyami ka se karo kala siaya ale yire seredi alu ni julalu alu menu yesukara kala liro kamolu tromper alu sise julalu alu menu ye sise lami na torokula sise sana baba la woli donaro sela luma tuma metele fula be fula ko molu ba sawro kala ma la hinadila ibade jama boya ka se kure male ni mamol hake matanka peyamba bo melo hake la tilaka ba ako nyewole torolo woro ka fo ala do ka ta ala do ali ma fen fo fen de preselo woro to kena wole ro sansanti kuni kan de muso sungunu o fudu sente memma bolote memma ko be yafa na yiri do akodi woro komba mbaran so de muso fudu sawse de woki amakitilo mbawoluma e baselu ye fudi bla nde muso ye andi nde muso manyegini yakida yauta ni ko fudu mara yafa ni mi son de muso kuna toro ko anakiti yama mo se bolu fasina adon luma yoro bo menta masere nanya wala bo motala
kasara balugubla akasala mun namina kalme kaban kadalaka anara kilo musin bun farisi ma demso musin bun farisi ko kon nane modo le ko demso do le ko demso ko gonde musin bun farisi ko kile pote luti me ya wole kan le na kunyana ponina akan nana mo men ko ile pote ako luti me woni to ne fale woni akan nana mo men ko bobo le woni ko dato akan nana mo men ko sente o ma bolo to ma ele do milita mai se na kan de la be ibara ban fene kan na salamun kan na ibara na foli la min idana woro nye mo men ni na ile ko te ako mo se ni bonu farisi nele ko ne fa kan nele ma de muso fula te do ko ne kini le ya o fene ti naturel ni naturel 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 Onde? Nyalo. Produit frais dal. Ay wa produit frais. Nguli do ay go, ni nguli da lo men. May ro be produit fo de kanganga de bala telefona. Ay wa. Ora, akon nele ko mfa kan nele ma, nele ko muso bore te du ni ma ya nele kere de muso da bolo nele ko. Chakwa. Musin bun farisigo ifa ka demso men ta masere nenya bobole sentama bolotama demso go kuma siama ni betri ni kan fa kamme kwa demso yi yan ko bobole ko tataku kabini ne sorola ne chegbere la foli la mina kuma kando ka bon soro fa ko kini la folodi kabini ne sorola ne ntaman singala fulana kambori ka chegbere la be ka bon mo ifa ko ile la folodi ni kan fa kame ko bolo tema nentero sama chebrenye foli bolo ma pile la foloni wala ko bolo ko so ko fa ko bolo ko nyatama ni chebre ma fele na kise fulala ka bo mo ifa ko kile la foloni ko bolo so ko fa ko fuyenendi ala ka be na be ki jelo ono tokene wole le ikora mo sir bonu farisi dem fa kan na folo subela dem so kan ka dama ala nyasila nyasa babula awada dem so fana soro ala seriyado mo so ni wara tebona ike wori soro yi ala seriyado sungudo nyado arijina bonda kele ni fasaradi mo so dem so ne na lui jantolo jerarore anye na ka kuma me manni dunya la bani no kuye muso de kobi meye ala seriyado amati nya kolofia nala mi kanda dunya la banda ibe avion ta nyini kama ambo san salile lonni ambo san do gine lonni luti don ka dengo si luma ko fitiri fola ko luma ala ka be lo be ki jere lo adama de luti tilti la iro kene kaburu ko no few ni mi de ni musul la ko isida ko do ko la sebeba de musul na mi ngi yawo ni wulu yesu no ni wulu ma ko no ko ayeke gawali ay wasu no ma kada ba wati na de musul na bi janta yero e dal moro ko lo wakame ko ko ne ja ko ya ko ne so mi sene la village de la ma wole do mi la kene ay bila waso ba ko na ay dala ay do ti an ka banki ma to fo wara kuma ni la yini ye mendi warabi adu ye de musul ne me ye wuli kan den do mani wuli to la luma fadi ya bo kana bla kana mende bune yahudiyani nasara la fari ya bonyo no silamolu kana lu den do mani masiri wala e balu masiri wala anye dro ko ta tele me no den san woron flani san tambola tumami tiyeli la lubana lu nya bala ka fari ya bol le boni su de ken kana tiyeli ko di bla tiyeli cheman ko no hanna ka tera mano kama wora muni mo kisilan be ma sutura ma fo mo sutura do ko tele do ko tele ngo sutura come non di mori ni amma le bo si tempero nya se fula ko ni na boni o tebe ba fo go sutura wole ko na do ko te maran kali mansala ni mansa membolo adamadi ka fuye kuni mi nya da fula datu ku ba sa kibe do jahannama a sen wuya bolo wuya ko wuya les sur le côté
muso la sutura le fane nyada fula datu memo ba ka wandini ke wuya mani tunya gararo hiji men kala arafa ala ko ni muso ka nya datu arafa kene ka ki nyakse fula datu arafa kene ka ila hiji barate ite muso si arafa kene ka men nyakse fula datu ala do sebe na yorote men te menonga anyang do jamodu ko ele ba mo nya datu ngo ko wula wa jahannama ko wulu nyakse fula gbero men ko fere gbero woro ita wulu la wami loni de sani ye foson neli loni ba de sabra ke foson neli ni fenti ko isi imaku itolo malo hankili malulla kato mo la dona jahannama yete da fo ko ma akili ile de mulo woro mara ala madia na ka dia men yo robi yo wo sini so na ga dia men he kana ko sini so na ko ni wole kaydo wa ni jama'a ni ala fa kono no fililo wala wala wasi inni alate musul sine nyam manni alu suturale kibaro bayna luna ali ba min woto ye ni ala soso ko yi kono idi ni na la ya ni nya bota alulo ni tunyali ni de fena sawabadi ni mendo fena ka nya datundo ngotoma nya befo ni men fena ka nya se fla fena datundo ngoti be nya datundo de ika datu ika mataw ala nya sinanye wala suba samadi ika na nya datu mo lu nya ko ya suso ka nya bade ma ala isireti ba ke wolo fani mo fo nyima wala ko ki ya jamama mala ala madia amini jama'a ni ala ma no filu wala malu basira anan natalu wala malu mafara american no bunya bal kala nya bulu ka bunya la se berma fen min dumaye American che American muso alwala sansa bake albashi wo aliyene ne kilida albatro aliyafla ne albasawa aliyafla ne mawiya fo aliyafo alamambe kumaro fo ko gara wuyadi fene banna kuma manoni men formi ala do kertu yadi landa ya do ba soro jidi mafa ni landa ya ti ji ferente mo tese mo be forse la ko be leila mo men be silani ka suni tiro be de ko modi o be de hangli dodi mo tese ni be ma ko mo yala oro american che and american musu kono Amerika muso wale wale mwila denga kudumba Amerika muso denga kudumba a jamana wulu ala ka Amerika son dunya fe berida aluma ala sara fo ila fo ka soso hali denyere sayasiya ma me ni farafina le woliya muso kono mol bam kono ta kono karo kele tin do mina la tuma mi ijeli baraja yiro den soro na tuma mi ko bore yere bla romina ali den soro ndo konna men fena baba muila hanin bonen kuila edwa ye muy ko jangaro bore fena mara na romina fo itala selamul ma fo traité ma kenya basiye basiro muso kono ma mangankata basiye basiro domuni no muso kono ba se jatero ikaka ne karalo masiri na fola ko kasia ko mansia dengre iri fida do kadi do mina ka bele ke du tu nyon ko ke machine ni ila magasan do ay namba na woro ina ade fodo mo ko si amay do ka de ko de sen ni le ka ko lo ka wati o le ko feida ade wa fodo fena ma ko mansie ile do ka tere ko bra dépasser mansini men kakan ka tunyadi wala ma mansini jonjo yemen molo karam ma sen niveau do la même babo université la ido kambe ko maraba karana karam bana le ba université la dina université ka boye gele afo ki maraba karana man ka kan fonya wala ma kusa afo ko mara do ke université feme molte gagner la bi foni ka do ni sala men se be karama ul te gagner la men se be tama ni woni ko dilate
ko molu ba bo pigri ne wi le bolo ko ka molu pigri na la te molu ko no benga ya sudo ni ba ko hamini jama hamini ala ma kono do filu wala molu basina americain ke wole na muso moyini denke kunu la ne wole tani de muso moyini ro men ko aka foto blanco a dingo da foto blanco ko da do wole tani ko mara moyi wala ha alu kunu men ken ante lari kelendi a te felen kal kiri ko kala mo so ko de men so bindi ko ki to mane kamra to di mo wallahi afa américain dañu men fenen fani ko américain o fenen wona to wala karamosolo denna ira fenen ko karamosolo no tin kala no tin de alaka ko bla la sebe ko no ka ala ni ko munde no ala mo jara ya kasi don ni kasi sele ba karo kala ya jate kasi don tala man samya kan to la wasa ameriki atoba me ye koro den ko jamel na ala malu sora den ye men mo na lutiya na ala mal lobena man samba ye biya musomenu siro kalama ala ma sumara jemen na lu kalama ala ma sumara de bisan ye herani ni men ala malu sora den jatti jowolo américain men ka karamo so do tola ndim folo tola la fara sawara ako sawadu wo menke ko baraka do de do ala ko sabati ndim fulana kera musoli ko tola na sina musola na bomba ka na tui wo fa sawara na bomba sawara uluka sawadu wo baraka men duma american mara feyen ne do kan tola ameriki la ilaha illallah muhammadur rasulullah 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 sallallahu alaihi wasallam ala mbiri wole wosunya worofla ala soso isoso femfe ya ameriki ka den sono même la kanda sansan kono ka bol la fili kusila kan ala mo sabati ka den kes la maladie ka dina kanindo ado ino ndo kela mena yo kunguru ni naji deni ilo dina ko fa ameriki jamana ka halin te dunyaro ko keta masredin te lo mi ala mo sabati jama'a ni ala mahani kono lo filu wala ma anna natalu wala mal mafara anna bala yalu wala deni ala ma kandara deni ala ma demba fadi ala ma kende yala afadi kende ka kende ya makafo ala mo cera dem fa harje ala ma korotara alu yefen men ko ameriki apomba here ala ma dilaluma alu yeslanna men ala kana saluma ndo ma ye dunya fo fa ala mo be de bala ni mo fo aja tari lo fo ko marani na itaw ko
ni mo fo de janda fo ko mbara ni nan to ma ko e ko be ma nan do la atuni me mo ka yelo ni ma ga ko ma ni to fo okay ni ma ga ko ma ni to fo bara beti ko ngami ni jaba hamni ala ma no kono do bidu ala ma lu basira ananda talu ala ma lu mafara anna ko de yalu ala ma lawdida ne ima barakala be hami fo alay Allah nyina sa yelemo bate jangana nyendeme achema yemolute machema ye jangana lanya ka jangana serinya berebere ya lisa ya mate yalo nyina sa yelema jangana hali wulu me jangana na tamani ko jura tele sabale tondo na jangana wulu de ke ya kulo bona dole nyen fo ka jangana kay le be ila wulu tamanna krosi ka tele sabatala wulu man sia jangana li wulu man sia yi me wulu hanni wulu kada jangana fa jamani de tele sabale tondo na sa ila mana ali ka ya kulo bona barankali mansala ni mansala lolo ambone ko men jasuma amara bouton pied bouton mara bouton di masini ti lolo ko fo sa la mani lo ni nan sa la ma ka san saraka ko ko men nya fola nyami ni afola nyame le ka kete anya na fani mbelu lo ka yema be adama den da fo ni nan jangana ko fe men be na kan ka bete modi kele de wodi kana goro sangela ma do yelu wanse da amba ba goro ko kel du kudati di goro kana isim ma jangana sangela ma do amba ba goro bo fe kuda yi wala trene wala kuno blali babali ki isim bo wolo ante no ko ma anyi memma bona ala wala ila ka kenema se don te kenema de amolo ina ko facebook le se do yoro te wulu di mengala so ile facebook ga so inte anga te facebook di kale ko na le jalla nyon da ko na le nur din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيلا موكلي سيد ممرسي إلي سيد موكلي لا بيتا كلي ni ala sorda ni ligi islamique kasiladi ni famalu kasiladi ni ala sorda alli ye jamana ni kuna dina ko na lu kasilati haja maryama ko ni la yansumana ko ni karabuso ko ni la dibaki ko alno meme yela ko ma alli to be manila hamini jama hami ala ma ko salamu yatina ala ma temana anna talu ala ma mafara demsan baraba brevela breve ko kayira ala ma dina demsan baraba brevela breve ko kuna ire ala ma dina demsan baraba brevela breve ko daraja na ganye ala ma dina demsan baraba bakila mansa yebi ya ko no ya ala mo jara la ina maga wurudi bala nina maga wurudi bala ito afala yasulu kaila kani nati ka fora ito wurudi yasulu onga ay wala wurudi le kala sulu ka fo ala nya ko ay la kani onga menu banen baki ko daraja na kuna ire na ganya na la wasa
kala dunya woma ka den ganya ala mo chana ni nanu fana masla sono limana ya ko limana ya na ko do ja ko no ya denu ma ka découragement bo alula ala mo chana nan ye 6e mandela nan ye 7e manyineka classe bo woro al boto wala ko wa ron flala fen yew kan nka men lo ma men lo tiani moso ka dinan do be kalula kanda kono kalu ganya ala mo chana ma dama ne fa ka kono do dia mo den karando ala ye bien école dembe la dina fanfan école dembe afrique fanfan ala ye deme ka demu hankili la nya ka ko dolo ni dro ko ma ala mo chera ne islana menye na jama islana menye ala mo kisida ne men na tala mi men na tala ala mo dina duwa woni kayro pate dule ko kan pate ala ma sabatira duwa woni kayro la dina kono la dina jamana ala ma sumana kala gele la kisi kala mo fani konko ma ala mo chera no dini ala ma sabatira no dini ala ma sabatira no dini ala ma sabatira no dini biro sito sigirin kiya babuda joma kiya babuda alam salo kramoto man nasu délégation di boya di masjid alam salo so suba délégation di bo sigirin kalifa ala jama alam salo so ma jona o délégation fulale woto kiya babuda biro sila kanna balu kanna fenfin kato yi wolo kan pensema kanna se ba horomana baraka ala mo tera kangan sabuba horomana baraka ala mo tera poli de trola kangan sabuba horomana baraka ala mo tera kramo solo senaki ya babula kangan sabuba tren kodero kangan sabuba la do wule ka so la si ala do wule so kono ani nye kuma le yono kangan sabuba la do wule ne tane wala la ta ba wule ka o do wo gbele fla wo ba nyo mi na morma ala musalo o ba gbele ya mentre ki ya babula ala ma la wula aba hera mentre ya ala mo jina ne la na ta ala ma mafala na imam barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اليوم عندي كاي سلي alukini mulide anyi lansara seli ñoo fe bi jamsumana ta sanoro de dafa anyi lansara seli ñoo fe amba bandu abunda la ka fatiata résultat sa ay do yono bina ya sili wura kam dan se mala ko ka ay wura de ke dina ni sali Nordine TV lansara seli ñan ko antulu boldo wala mabiya fa Antunia hani ala mahano hera an lakira hani ala mahano hera hanye feme nyine ka ala fe dunya ko hera ala mahadira hanye feme nyine boro ka ala fe juguma go ka ala do na te ala mukara ka lasin tamama ni ala sonna juma na to anyo o selila ko ma mo balu fe ale sabadu le doke sabadu ko ni ala sonna ni ko ma kalu tolo kalanna ni ala sonna anyi alubara jumana to journaliste dina ala misalu karamo sulu dina yi jumalo fefente koma juma lo fo pede nyewole tiya ni juma lo men do kera koma do juma obe waro abe sokono obe dinalo abe modo nyin sala juma bela kramosulo dina yi juma lo ni dina kala yi juma ko lo alu do pende alu kana fo woni baraga yo wala kuma to bonda la ni sisan ba fatiha ta to bonda la ni musolu segele do nane kunu suro a musola ko kini kini kapo
atinche kamere moti sale no bena ka bemuru ko watekera bi san nitra kan ko juya san lila sapema kalamanka kalama o ke ka sakeni saki du denke fanaka ajira makana ka wa momen kene sawo ko sababuni wole ko denna ma ko foyle ti bo eden de fili ya dalasi da musul de fili ya dalasi woro o fone nyami denga kamre wole wala wati bilalina ko na fone nyami musul yi kasi wole seneyo kunu sundo akelu dindo koroma kibaro tabulo koroma ani kasi wole dunen kaya awarawa on tafarana on bra se poluke denke to kele men dunen ko bin yen na reisi la ala bonda korofene kakasi yesuni tele denke o bra ababu mi men na do di senala ba se ado fo na ali bi mun ko bin farane tembona wono muso a jamado ya sine yani asine mara yani kunu sulo wono maje be kunu sulo ren ka fo ngongora be ni tabibi ngato jebi men fola nya fola na bo dalale ni mbana fora bi muso ni wara ni ka bimbitiri nya ko itolo malo na bo na nya men fola ni ka nya fola nya man na ka je misikala jaratila e kana do no din do e kana ke barota anta te be no ko ju aba fonde ko te be woni ki jere masiki nur din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu sa men fenen no yibo ila den ko sawo o te sa yala ko fatole men kene sa sababuni ko sa ye josolale ale mo fale da te mankena mba sa kira yaba na kala sokono yetu bine teresuni parce que mbedo so kono ya kay kote nati matubi yani san yelemante aba men ya ne maba ma yele ka nyini nurudini ba kasi wuro ba san na bele ni kaya eni sawaydi idi yele annote ala nole nurudini islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu somol le kanyani million kono do barangina musola ko kelen do ni somolu sera o basila adila alala ko manne di kabala fili sisa woni bo bereta do fiba même la mo na no ko te sorry ala mo
bara sonaya amra sensi bondala alama jonje hamido kalutil laje sere malali ke keneka namusolo alu jantalu jerero alu yimunyo chelasido alu sawari chelasi tole kun fetama dimi men be yedo na aludo denkile ni flasoro nenko min namusolo ko kalu ye chelasi dimi bolalu jerero ni alamalu kanda dimi kura be dollo no be do kaburu kono chetele don tela bana dentele le labana ni chetele don dia di ladu ni dentele madia musomena idi kasika do kaburu kono musula lukini wasobara musotele la ale temenao bara musotele temenao ibulo la kayane tumami bara muso ya noro nyoromba folo blara lo meri che wolinkelo na to na wole mawro ka ida yele mantoli ba sawa membe kila ya kumbe sawala kanye mendi nasile makila bongono lano i hankili so wole sarangana ye kala se musuluma kasarankana sabana na se denuma beki nani fafe madia de menye ibani faye de nya katemineka ulle ka sagage kila boro neki yetile kunalero kini ni mo yimako kono karo folo ila nomina dati ngono dimi karo kono no ji tegwere bara nomina dena bondo na songo nyini den chenen ko modi o mile la sege o mile la troya ni kini ye foto la ni droku wole ko so den soro musulu kunsi yegbe kasi ma se sigbema deni ko mire la se inama e 4 menu ke mire la se bama manye men fuli ile metulo yenna e ma bo fira kisela de droku fa bon e ma boala ufa ko nye e babi de ye la fira kiseni dolo ka kalima dankako dolo ani droku ibata idi koro ya ibani fadi e ma nyomere no ka droku ta no ka brema dolomi odi buri donon koro ko ka wo minala nete nyomere mina fene dononi anyomere na kuno doni donon koro sawolaro niko yiri lati ato yo ma doloni droku la sabudi deno aye doloto aye droku tu ne kamen ke mbani fa yenjo lenta o mabi to yaye barakano ne ne lo manyi ni fa kelen fa manyi ni ba kelen fa kan ni doro gbele lo meno te kelen ni ufa bomba do yi abrasa kari ya musa bemba le ori alele to ko la isalan ko muso kari ya sina alele dinke folo ufa satola ka wole kari fanna kan se ko ke chomo bala ne nero ale denko kasi ane fa denko di kan se ni nyeni keke chomo bala ne nero luno keran wora pilia ne dama akoko isi kuma da man fenyo fuye ko bismillah akonde ne bade male de yi de obrasa igbe si fan katan na bi ibrabunya
ni barana kan ne sutura kan ne hijabu ya fi janton kuma kan no ide yo fente ku ro ya ni sate ka fogo kelen iye nya ba gba idiyan me fere na firifiri ka igbena ka ku ro ka temila o men ni to la la gbe ni no ka woni ki enyuma ya yedi ayi ikonyon kabili ko kai kile yala ki gbenya ngwe yala ka tementu ila osunu ya watiro kala do gbelenka de silala onke ali gbelenka de ni make beti ro konto nuru din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya fo moluye gbelen ko tere man ka kamba fo sen ko te ça fait bi ke koro kele kan ala non ko mena dana yi tameno ala nyake bla la wole do itisi ko se na ido to se wala nya atene o e manuru dini kibaro ko imam maliki alele ka muata maliki la ko kitabu mento muata maliki afolo le ka sebe lonna hakika letradi alele tumba yele kan soka abase madina dondala adiji soka ko alla kila su lane du ko ro me kisi nema baye ko adamade kila manto jonjon ko yite se yele kan fen ka kila su to du ko ako ke kila boyama imam maliki wo wole ka muata maliki sebe atona sebe la moluka ya keto ko badi akele ya balu ana hasiri ya balu ulu fenen kawa ki isi kalta wala fili do mena kay ya kitabu sebela ko fenenta ko saudi maliki tala besi mol na rafaye ko imam maliki kuni mi lo yoro ko kitabu sebela bra se abongo no de ko go ulu tey ko ala la saraten ne ngumbulo ka sono mele bulo ne ka kuma wolontu yari mendo na ka tere ko ala ye mol la saradi la ibe chedi be musodi saradi ton ne nkune la atedi la sono mema billahi kono do dilu tundalu sarasoro dado dilu ko kono do di menu ye dunya kono do di menu ye bate kono menu ye lajine kono menu ne nkundu ma bla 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 ka sono mema yi na la sarate sono me bulo kono do di dai tasoro ma ngfa bo mako nya file ye hine ba ne la de na zubero mara la de ki baro kolo mara la de asubero mara la de maseni no honge ele mi se ulo ko na ka dire kile mi na jo kono do fili ba wara ko jiya fo molu yalu hankili sili iba ala sobe nan koye ikini ka keleka iba ala sobe nan ko kele ala di ko sabasila yemen kelela ite kudo yani fate yemen kelela isono mela ala te dunya subo ile bonson do ko kabi woni kema ni saya fene ki mina ki to hasiri ya bona hasiri ya hasiri place ta dijene hasiri be do jahana male ko do kele ni troya saba wo soro fla dunya do ya kele lahara wodo na to na wole mai be chede be musodi be jantu woni kero ufa bo mako do wo kenne ku dunya te ku ido haybe sa e bi che ko man fana kan ala ti dese wala haybetunu funi manne la banka na do kabru kono ala miri madia woro jamale lonendi musulu alu toroni men be bon kono nen kunte sa be fola toro men be chelula lu kono bi nen kunte sa be fola dulle yere kar kala ta sababudi dultan nanine ibe mbal ni ifalubara sababu do te ki siki makono julu saray do ile lay ifo mfe wala ko so nyi mul lali kantuma be jantu yire do musukoro kilin ko do teno di bonson yiri kabla nyina sumaro chomo kilin ko do teno jumando wodi bonson yiri kabla nyina sumaro musukoro kilin nyini ke la bereya wodi bonson yiri ka so herela chomo kelen koro teno berero nyali ro fade ya kono kanya mulla ama tasra uri ke sababu di bonson yiri kadi kadia
Woro ikana konte moluka konte jogo ni nyeni keka ni kay lay maliki to ma tunum bi anyeni kele nyuma yani amra ala madiya hamini jama hami ala ma kono do fililu ala malu basira kono do fililu ala malu basira ala la noro raji kibaroka jama hami ala ma noyara kono do fililu ala malu basira kono do fililu ala malu basira annan natalu ala malu mafala muso men kasimanto na ne suru anyala bana wodema sorry karamo solo baralema bon na kuma fenen lona alala kuma dalelo ibana nkele mbaro kama kuma mise ndusu makasala lentanya soro muso nan ne kuna yekasila akoka bena so obla mo chinsa ka dento muto kan ka gbe foaka muso yanti menana malola ayal besini ne ajamaro ya tolonna akonya kunu suro saleno ale dengbena fuakan kawala be mutokan sana ne ko identala saka denjen kawala sapi makalamanka wo diminka satro saka yere makaranka do firakolo denke fenen lani ko ka jere makaran woda wele kuma firin aluko ko samina la ye frana ka wota ka wara samina la ta kanari samina la ko na rafuaka ka ala dalul labo ka sa wole sa men ka tieli ke ko sa nara benye na fene kana do boroko no ka sa manyineka muso ka fo nyanya manya fo la yetini la yantre nda fe sudo ko sa ko kwale ye murifale de kalu ye josolali koni kaye amaden soron kachi ko si le dena ameni de makono na le fois wo kanyi ayili trala ko dente na la ko ma abrame kale ki bo ajorando wololo ayi bo ajorando ko de moto amoto mankambola koni ka men fola denna ye ko yani karo kele kwa denke musulli langa jalasidi katana tola ile okay singaro makono singaro teletani joli muso sinen tora ale damanfero akilida kwa yena kwa demra suma ado mabolu makani jangaro toyi muso bora yila demenu fenen toni duniya susu wati be gbingbin dina kinisi ala dakoro fo denke di gbingbin do mina ka wadi senado ko walu faaye muso rahami afrika sobla muso don chesa nene chesa muso lo ala malu kanara muso ni hami wole do ne kramo sulo kaya sulo nko aye ngundi jebisini ala miri wole ne ntabe folale no goteo jamani mbe na to nyaaj mama kana lamo kele na itin ni alate ala mbiri wole ni mbole kera danfen do ma kasoro ilete nin kera jina kilila ko jama menu ye kenko e kanjebi de ye musula teganero ninyi kele ne wole la jama men yenko ulba senda fenyile le ira kala alula ni wo sena bolo yetu yadi mbiri wole gwingwinu ngoto kuma mena filani gwingwina ate sakoro yalo baran kali mansala ni mansa membulo yani tele saba na do woni ke tele saba gwingwin fen so kono do yaro ni men ka si so ro waso berela ni menu ma si so ay bedi bo yiri la ka be yira ali belu jirema comme conscience salu be ranyami muso ila yesu no ni brabi senado na nurudin no abraba ora bingo braba ala bra dansi wala ikana bo so wala de nebidi garantie kasi alama isi so wala ati ko atinye ali musole teni na ile ko de ikana bo so wala de isi so wala ay ibra ki baro ta bra no ya kamini jama hami alama ini deno alwi ma fa so wala ni koko kalusoro jumando ala nole me ka fo
danfe men la do mo dala ka banka wala bo ko dise juya la danan to kale ni dem kama ko bara dambila bi tenen sundi do ila sokono bi tenen sundi do ila sokono bi tenen sundi do ila sokono temo manyinika ni mo la sokono fe ida lon ko ja ini mo le kumali hamini jama hami alama ni mbolo ye alalema ko ju fe mbake ya alama betiera ni mbolo ye alalema limana ya ko lo muso ni sono mera kato ala ko ala o sabati ni mbolo ye alalema aden to men to na bolo ka wulula kanda kono ka bo juguluma ala mota jugu men fenen mbake ayesura yetelero ala militara e ga bundu men do ma nyesu no militara la jama hami alama no kono fililu alama lu basira anna talu alama lu mafal anna balayalu alama lawla nela kuna ira alama jirida musoni hami alama no era muso jama to la lu hami alama no kelu hami alama no era yemisanu hami alama no na ima barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bay hamifo hami meila afida goro ala ene la kisinye do arjina ala yennek si jahannam ala yen kisi julla do fo ma daraja soron ye ko fla daraja tiye ye jamani kisi Sayyidina Jibril ko mari ko kele men hami ala ay islam na menya ko le daraja tiye Jibril ka hami men fa mari en ka wole fuli den ko ale islam na daraja tiye le akambe ma adama yar jina ko na ka ye du ko ka ko ye ko fla ka le Jibril islam na wole ye jama men nanen bidi masido kan be kisi ye ko fla juma mala mota Sayyidina Jibril na mari te horoma na barakana ye ko fla do bere kayira bolo mataraja bolo ma ala modi dam ñinan san yelema ka kan kenne ñina ala mo ka kibaro yemenu kuna ala malu sutura kibaro yemenu kuna ala malu kanna nuru dini fani yemenu kana ala malu sora dususuma ye ala bolo ala ma dola mantoro men ba ke dunya kono ka ala do anno te ala mo ka nto man kuda me ya american ke ala ma kanala kramo solo kuda men wuli na american na ala bolo kuno ala ma shi mayara ala ma shi mayara ala ma shi mayara ala ma shi mayara ka ke islamadi ka ke mu'minindi ka ke dina de mendin ka ke harjemadi ka ke nafulotiri na avion ko kana ulaji korokoro ala mo sabati na imam barakal al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم mara foli ta kadi television la bela dinema 4 men sinen ka radio la me albaka fam falbaka dakunda kundo kagira kala ko wala fami surama anna mo baka sanu kalanke men ke bi juma sinima ro kagira ka bela dinela ko mo batra kuma la anna musumena ko kani ay dir suram su ko ndi men kun kam man tro ma suro ka be mo julu kunna balawuni alla fitna ma ani anna musule kun na watini nani alla nanki maro go kundo namso anna mayne kasise adna ka to fo bela dinenye ka ba mo banna kamen kun fola ale kun na man tro ma suro na arabadin kun tlo ro sele julena anna musudna se ka do kuma kin kin la bela dinen kundo kayra ka anna besi watin na karadu la me ka anna musuk makana me ka banka ajama fene television na namso nitile tenike idi kana boduni ka jama fene ito di bolami ntawale ko hawa jallo nya bola nyuma manane me sigile bure da baila kela sigile non selai nga kara mo solo to me ala ko do ngomba nan kala ko mfana do gwese ke mada kono do fili na le kono do fili mi mani siya ni jigi tega mi man benyi ni kan ke bada sobila ne fa ni ba kan ta kan di da ba ulema men benyi ni ka sobila ndenu kunabi kama so do mun fe mo ko jugu ila toroya ne jankaro da ko asigirin ndenke folo wadan tadia
wotu manke bada sa nke sa san fila ku keda sarundi ndenke wada ka wa ton tala kwa kwa lebtani bedo asesi yakuna soni so dante dabani samani te dante saka agbe awada sa lo le so da moto ka saka agbe awadi ke wonna ka bulo madimi foko adi lebtani mba mu ko gbedale kala moto ta koyi ai kan wule ka fonye wo so da mu so do fra ka ko ma kikini sigin da fede ko ni nyani ko gban sante mba wada odo kwa mu ko ta fra na kan denke do ni bila kwa mu ko ta fra na kana ka samina yoro samina lana da kwa samina dia samina yoro sa ko ale morifale di kale mankinale kwa josolale ko bi mabila den ko me ka tum made masodo budu ko me ko den wala so la leri min dodi ka bi di ba kele ke murando ko me ko si den na ka bi di ba kele ke murando ko le na to ka ma den so no ta ko karo telefila ko den muso ita free ya jalasidi ko me ko si den na samina la kante ambe ka kasi an ka telin ne ka telin kasila ko si den na awada luma kasala bo sa ko ka amalu yala o kino mi madimi ko mamalu ya kile malu ya kasabi la bodo sa ko ibulu akomma ko ti den na ko o nse wada ba no fodi ma yese walale ntododo nyina sun karote le kan sa ko ka tenden toyi ko na ma so da saya saura da ka ba so da saura goda da ka ba so da fasi gona akedara mani tema jamale tema nyina sun karote le tan ne wada da mafedo ndenke ende luma asabu wulile fadi wanyale di nyana la urala tumami nde densu wule da wule mata sile wada ta kana na londe suma amuso filasi kila kuna de lulu na le kono do filima karamo so lobe da mbada to men ko ala suni tele nyala radio la menna mfana bada do ala ko do dunya farali kiyama kan akambo dugu ibolo no tambe bo luwo bila mbe so wo bila nyabolo wole mani na le kondo filibulo ma wole odi ndenke fila na mimbolo e njigi wo min fana di yani nasa yate wo fana gwingwi minala nyami nta wo gwingwi minala wada tasila so la mbi wo bada wuli bi abada tele mbara la wasi to gora la na nyamba da siya de memba tanna fo ala mbolo kele ala wole la kana kara mo so lo bada akande me mbolo kele mansa ba wole la ambe ka mbolo kele la kande me kambo jo ni do nyajo min tela do ni mansa ba ka kara mo so lo de ma kambondo no tambra kono da filimbe so bila nya so le bila bulo mani ngoni nale mi da di ayla surna sil wole odi salam rabbi sallam madu rodan yo watin na ina kara masul brando akiji mafakan fina iso wani la benya la bulu nse wale na benya la bulu ala be jigi mafada nse wale na benya la bulu nse wale mben ko kudu koborka oye woli malon an barka bla foli amrata kadi nurdin tv la bela bela dina ma 80 men sinan ka radio la men kal bela dina fo bagale no jombe sidi ala tando entre ye jumasi robidi jumasi men bela utu karo telephone ma sanwa fla mo an kelena ana moba ana kutubu ana sheku ana amrul mu'minina la ye hazo sexual man sibedi ka ke ala ro ka fo ala ro moba kun ka men suron ka ira ka dunya bela dina ko na bi jumasi ma bagale no ba fo men so bela dina ko ko ma moba la bisra no ka damna kala ba bela dina ko kana sra no kala kele de akana sra no sa hanne de ka kun fa ka mun wole ko ne do kala ke ko ne de roni kama fele moba la sexual man sibe santa anani kuma kan kele pe o to do de wole ko ni ala islam ko mal ko ndi ye dunya fo da ba de yesu wa kele wole ko ka sa wiya fo di moba ka ira ka binyon lo lutili ko na ko lutili ye aljanto alla demba le ko ndo kama so mo fe ko kama kele babo sini demba ti be bien gbengba le de ko la di mayinika ala di be mayinika sini ikila bien gbengba nyamema luti jamani amusoma meyi dia menta dia ko la di na be mayinika sini ikila mara mo lamra nyamema ko ira ka bela dina ka ba ka sisi mu kan binyon lo wole ko ni ye falia boko ko ndi dimsunen na falia boko ko ni moba aka sisi o kan bi anya gregrema falia bo lebune e kana do din kana ka bo sampla ma han ko bla santama ko bla han santan lo ma hala ke bonosi falia bo kuntan ko kana bla din kana nyasula den ne ko ma ko ira ka bela dina kama so mu fe bala ulo fe fitna lo fe moba na do foro binyon lo bela dina ye ka ban ka ira ka araba din ko na ko anyi slala nya halbi sa ko ni tunyale ko ni ye iba slala nya ko ni ko na fa wole ko na men yin na fa nyuma ko ni diyon ani arkama ala so ko ni kunko lo ko no la ni aye kunko judi mobile hazu sexual maslibe akumara binyon lo anyagre makafara balin ye ko anyi slala nya barada kum belad nan ko ndo ko min bemba du sumra mudo la ye almamin ko ndi batta jasmana o ka men fo ko ni jumate minan kutuba ko ndo wailul mutaffifina alqur'an ko bele ko no wodi ko balo molu ko ni ye men ko ni nasila du nasmoni ko ndo ko yaka belad nena la sexual maslibe afen la kuma ko ni exemplaire dibi ni aya thomas le jonjon ko ndi kayra ka ala balin ko na men ye gula ya ko na e ba ke barada kun da kundo yeslala nya ko ni kalon ko content boy ko yaka belad nan ko na ala islam mo bele do ye binyolo na mun sir na mun sir farsi mun sin farsi la sexuellement sibe ana do fola ko kambi anyarema o ka tono men kon so ala la islam ko ndo aban ko sansanti ko na grife kurkure namuna
na onro boko ram kan mendi kayra kondo giliwa kondo la sek sulman sibe mo banda do fo belad nan kon kan biara badin ye ko kato mas jonjon kondi ala ko alisla ala nyeme ma kaban kayra ka belad nan kon na ko bunya ko belebele men kon kana ala nye bunya to go ni ka mo ba ma fenen binyolo la gina kono mali kono ko wari kono atoma men ndo binyolo akasi atoma wa kalen kondi afatoma men bi akasia anatoma men bi akasia ko ni asunya folo le kondi dunya